Nakamansayagen iti barangay Agugadtan, Peña Blanca, Cagayan, ti Bangkay ti Baro Akadete, ti Philippine National Police Academy, ani Ryan Lucena. Mayo 5, 2025, naragsak ti pamilya Lucena, gaputa nakastreken iti PNPA ni Ryan. Naiwayat iti ti oath-taking, ijay silang Cavite, ngem kalpasan ti sumagmamano nga oras, iti kateng nga anti aldaw, natalimudaw ti kadete. Naitaray iti ospital, ngem kalpasan ti dua nga aldaw, Mayo 7, pasado alas 2 ti malem, pimusayan daytoy. Nahirapan niya ako kasi kilala ko yung bata rin. Tapos wala naman ako magawa, di ako pwedeng pumasok. Hindi rin ako doktor. Hanggang doon na ako nakatingin. Tapos tumatawag yung misis ko, kinubusta. Hindi ko masabi kung anong sasabihin ko. Iti findings ti doktor, pimusay ni Ryan, gapo iti cardiogenic shock, intractable hyperkalemia, ken acute kidney injury. Emosyonal ti pamilya ng runa ti amana, nga agingga ita, ket saan paya mamati, iti napasamak, iti kakaysuna nga anak na. Mabait, ano naman po. Tulungin, masipag. At higit sa lahat, matalino rin po. Sabi niyo po sa akin, huwag pong bayaan mo lang po sila, aangat din po tayo. Sabi. Kung may lang daw sa amin. Parang dadaon lang kami, hayaan mo lang po, aangat din tayo balang araw, sabi niya. Saan met ang mailimed, ti sakit tinakem ti lola ni Ryan, gapo ta isuna ti nagbalin nga inana. Ubing pay laeng ti apo ko na ket arapaapnan ti agbalin a uniform personnel. Agbasa na kinggana kaya't kumakwa ako na malipas ko na. Hindi ko imbaga na may tikastay nga ako. Dito kaya na ti makwat kasangit PNA mo pa. Wag na makaya apo ko, makaya lola. Agkidkid daw ti pamilya ti kanayunan at tulong nang runa iti naun-uneg nga investigasyon iti napasamak ken ni Ryan. Ngem nupay kasta, inbaklay ti Philippine National Police Academy ti burial expenses ken ni Cadet Ryan Lucena. Nika Jane Ganoy, Balitang Solid North.